Reka mbayikaze mu makuru yacu ku buryo burambuye tugiye guhera kuri iri tangazo riturutse mu biro bya Minisitiri w'Intebe hashingiwe ku biteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo muri 2003 ryavuguruwe muri 2015 cyane cyane mu ngingo yaryo 112 none ku wa karindwi Ukuboza 2021 Dr Sabin Nsanzimana yabaye ahagaritswe ku mwanya w'umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC kubera ibyo agomba kubazwa kurikiranyweho ni mu izina rya nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame. Itangazo ryasinyweho na Dr Edouard Ngirente, Minisitiri w'Intebe w'u Rwanda. Kadohera mu gihugu cyo Burundi inkongi yadutse muri gereza ya Gitega mu rukerera rwo kuri uyu wa kabiri, bikavugwa ko yishe mfungwa nyinshi zindi zigakomereka. Amakuru ikinyamakuru wacu ikinyamakuru gikorera mu Burundi avuga ko ibice byose byagezwemo n'umuriro uretse ikigenewe abagore. Abantu 38 nibo bimaze kumenyekana ko bapfuye, barimo 12 bishwe no kubura umwuka, abandi 69 akaba bakomeretse cyane. Abatanga buhamya bari ahabereye iyo nkongi bavuze ko abakora bushake ba Croix Rouge babashije kwinjira muri gereza bagiye gukora ubutabazi, basohotsemo babuze ayo bacira ndetse nayo bamira. Abakomeretse bari bataravanwamo ngo bajyanwe kwa muganga. Ubwo twateguraga inkuru ahubwo abaforomo n'abaganga bahamagawe ngo bafashe abo bishoboka bose, nyamara ngo hari abayitaga abasohoka bigaragara ko ibyabaye byabarenze. Imihanda yerekeza kuri gereza ya Gitega yaricunzwe n'abashinzwe umutekano barimo abapolisi ndetse n'abasirikare. Iyi gereza ngo yaba yaricumbikiye abatari munsi y'igihumbi. Ubuhamya bw'abinjiyemo bavuga ko hapfuye benshi abandi bagakomereka. Iyi gereza ikaba yari iherutse gushya muri Kanama ariko inkongi ihagarikwa byihuse. Mu yandi makuru nuko abantu 9 biganjemo abagenzi baturutse hanze y'igihugu basanganywe ubwoko bushya bwa COVID-19 buzwi nka Omicron mu gihugu cya Uganda. Abarwayi basanzwemo Omicron bakuwe mu bagenzi binjira muri Uganda mu bipimo byafatiwe ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Entebbe. Ikigo cyo muri Uganda gikora ubushakashatsi kuri virusi Uganda Virus Research Institute cyatangaje ko abo bagenzi bari bavuye mu bihugu birimo Nigeria, Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, Afurika y'Epfo, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'igihugu cy'Ubuholande. Bakaba barageze mu gihugu mu ndege za sosiyete z'ubwikorezi zirimo Ethiopian Airlines ndetse na Uganda Airlines, Kenya Airlines ndetse na Airlink ku ya 29 Ugushyingo uyu mwaka. Umuyobozi wa Uganda Virus Research Institute Professor Potiano Caleb yabwiye itangazamakuru ko abasanzwe banduye bari mu bandi baturage ndetse yasabye ko hogerwa ingenzura mu kurushaho no gukurikirana ikwirakwira ry'iki cyorezo, ndetse na Minisiteri y'Ubuzima ikihutisha ibikorwa byo gukurikirana abagaragayeho ubwandu. Guverinoma ya Uganda ifite gahunda yo gukomorera ibikorwa byose mu ntangiriro za Mutarama umwaka utaha kugira ngo izamure ubukungu bwayo, ariko iki cyorezo gishobora gutuma iki cyemezo gihindurwa. Mu yandi makuru ko polisi mu gihugu cya Kenya yarashe umugore we ndetse n'abandi bantu 5 warangije nawe ahita yirasa mu gace kitwa Kabete hanze y'umurwa mukuru w'iki gihugu Nairobi. Abaturanyi bavuze ko bumvise urusaku rw'amasaso mu rukerera kuri uyu wa kabiri turutse mu rugo rwitwa Benson Imbasi. Inkuru ya BBC ivuga ko nyuma yo kwica umugore we uyu mupolisi yasohotse mu rugo akarasa abandi bantu 5 bahise bitaba Imana mu gihe 2 bajyanwe mu bitaro kugira ngo bitabweho. Imbasi nyuma y'umwanya muto nawe yarihise yirasa mu ijosi ahita apfa nk'uko polisi yabitangaje. Gusa umuyobozi mukuru w'urwego rw'ubugenzacyaha yavuze ko uyu mupolisi yari afite imbunda yo mu bwoko bwa AK-47. Mu bishwe rero harimo abagabo 3 ndetse n'umumotari. Hakaba habonetse kandi umurambo w'umugore ahabereye ubwo bwicanyi. Polisi yatangije iperereza ku mpamvu zobo ubwicanyi. Reka dusoreze mu gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Urukiko rusesa imanza ku munsi w'ejo kwa mbere rwategetse ko witwa Vital Kamerhe wahoze ari umuyobozi w'ibiro bya Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo arekurwa by'agateganyo. Amakuru ava mu nzego z'ubutabera avuga ko agomba gutanga ingwate kandi akabasabwa kugira ibindi bintu yubahiriza bitatangajwe kugeza ubu nk'uko Radio Okapi ikomeza kubivuga. Gisigaye no kumenyesha nyir'ubwite icyemezo cy'urukiko n'abayobozi bagereza ya Makara afungiyemo kugira ngo bagishyire mu bikorwa. Urukiko ruzakomeza kumukurikirana nubwo yemerewe kurekurwa
mu cyemezo cy'urukiko rw'ubujurire cyafashwe tariki ya 15 Kamena rwamuhanaguyeho icyaha cyo kunyereza umutungo ibibanza byose hamwe na miliyoni 7 z'amadolari yari kuri konti ya Kamere bikaba byarafatiriwe. Vital Kamere yagizwe umuyobozi w'ibiro bya Perezida Felix Antoine Tshisekedi Kilomba muri Mutarama 2019 aza gufungwa muri Mata 2020. Urukiko rukuru rw'Kinshasa rwamuhanishije igifungo cy'imyaka 20 muri Kamena 2020 n'imirimo y'agahato kubera kunyereza umutungo wa rubanda warenga miliyoni 48 z'amadolari y'Amerika. Ikirego yarahuriyeho n'umunyalibani Sami Jamali. Amakuru akaba avuga ko n'ubundi Kamere yari amaze igihe ari iwe mu rugo mu buryo bw'ibanga rikomeye.